This is Buja Night Comedy. Cyihutirwa no gukura amaboko mu mpuzu hama nkakora. This is Buja Night Comedy. None kata genda kibana kibazo aho gasongo ntayo ufise iki mahinduka ukureko 5 ubishyire iwanje gasongo oji ndashobora kwinjira jewe ni uri kuranyakira hari ibintu numvise bitanezereye. Mahinduka uri kuranyakira hari ibintu numvise bitanezereye. Bijya bintu byo kunyakira n'induru sivyo ngira ndaguhora. Sawa. Uno munsi wongeye ngo mesdames et messieurs ngo tugira twakire. Oya. Ibintu byo kuvangavanga indimi wapi? Cyangwa umbwira uvuga ururimi rumwe nk'imbwa cyane. Shaka rero unyakire mu gishinwa. Bijya bintu by'amenyo 42 ubivuge mu gishinwa. Kandi we hari ukuntu wanteranije. Aho hanze dusohotse ndabona nkandiko ndavuga muri ko murawo mu kanwa murawo amenyo 42. None ko kibura mu kanwa. Kuranda antayibona respect. DJ Cut. Mahinduka rero. Bijya bintu by'amenyo 42 ubivuge mu gishinwa ivyuko uko nareha igihe giheza atariko ndi amakuru mutazi uko nareha wa munsi siko ndeho uyu munsi. Oya da ubivuge mu gishinwa hanyuma rero uriko urarepeta siniriko ndaja hariya kure ico kintu cyangwa nicare ngaha cyangwa amaboko mu mpuzu mpore oya ntava ndaba mu bwami bw'isamirizi bya FM amabara ari ngaha aha ariko bari kubanza gusohoka kugira ngo sohoke sohoke ngaha cyangwa sohoke hanze sohoke hanze. DJ ndagusabe ndiko ndavuga uze kuzura kubita ibintu kugira ntivyumvikane ivyo ndiko ndavuga kubera igishinwa ndakiza ariko si cyane. 我的信号探照munyi munyi，他是我的不大的不加 night comedy， 他是我的不乱里面的，他真要杀他munyi munyi。 This is Buja Night Comedy. This is kandi nta n'iyindi ushiramwe niyo yonyine gusa. Bijya bitandura bimugumirizako. Nariko ndasohoka ngaho nca ndabakwiye impuzu sanga nazimenye ko basha ejo umukobwa wo kwa boss yaraje muhira amara sinzi ukuntu yasamaje gato sanga ndazimenye ko imfungurwa nariko ndafungura zose ngaha afate kubera atamuyaga nk'uburiho muhira napfuye kwanduriye impuzu nambara sinaravye yuko ziriko nyene ngaha mwari mwiyumviriye ibindi bisutwa ariko Imana irababona. Ipu. This is Buja Night Comedy. Yo. Hanyuma rero bantu b'Imana uno musi turi dimanche je nagiye gusenga ya musenga vendredi nta kibazo usenga nta ngorane ariko je nagiye gusenga hano nasengeye twari twakiriye umushitsi wo mu Rwanda. Abanyarwanda rero ari ukuntu mu baporoti bakiriye umushitsi bakamuha umwanya wo kuramukanya aca banza akanatera agakorasi. Niyo korasi yateye urayizi kandi umengo urayizi wewe kuko tudasenga hamwe niho yarari uri sûr wewe wabibonye iyo korasi rero yateye yavuga ngo muramfasha tuyiririmbane nca ndakabigisha ngo nta hantu Yesu atajagaja ahantu hose yajagajayo. Murakumva abateza gushaka aba baririmba irya mbere abirya kabiri bagirya gatatu rya ahantu Yesu yajagajaga ahantu hose yajagajayo. This is Buja Night Comedy. Kuko turi umuryango nyine twiryohewe nta hantu Yesu yajagajaga ko mutavyumva nta hantu Yesu oya nta hantu Yesu atajagaja ahantu hose yajagajayo. Tugende rero nta Nta hantu Yesu atajya akaja. Aka naho usanga harimo umuririmbyi. Yo, ewa mu DJ, numvise ngo ibitsina by'aba DJ byose byaserukiwe hano. Iki gitsina ntitwari tukimenyereye cy'aba DJ nga. Ni gishasha hano. Twari tumenyereye igitsina gabo, igitsina ca Reka Kim n'igitsina ca. Andiko mbona ibitsina bitandukanye by'aba DJ. Aha, twigarukire. Nta hantu Yesu atajya akaja, ahantu hose yajyaga ajayo. Tugende, nta hantu Yesu, nta hantu Yesu. Kuna hantu Yesu yajyaga ajaga. Urakajagajaka wenyine. Genda baterere tuje kwitabira hama tubandanye n'ibikurikira. No mu kajaga yajyaga ajayo, no mu ijaga yajyaga ajayo, no mu ijenda yajyaga ajayo, ahantu hose yajyaga ajayo, nta hantu Yesu atajyaga aja. Nandera n'ukuntu mu ndaba nk'imbwira amadolari frère. Hano muko mwenda umengo ni nk'imbwirikira amadolari. Mwende bigisha akaririmbo. Hama mugaca muzana ibintu by'intuze. Mwe mugomba kuntengusha. Reka ndagaterere rimwe nce nibandaniriza. Nta hantu Yesu atajya akaja, ahantu hose yajyaga ajayo. Kandi uri umuririmbyi nko muri eglise usanga uririmba nka tenor cyangwa kombe mugabo utazi ibintu byo kujakajaka. Ahubwo ruhungu guhecita nta niyo ruzi kandi araruririmbye. Sasa rero Buja Night Comedy twaramaze kuba famille, umuryango neza kugeza naho jewe atakintu na kimwe nobiyima mu byo mfise. Nukuri jewe mba natanga n'ishano noribaha mukitagatira. Mugabo ntaryo ntanga, je noribamenye mu ishano mukitagatira, mugabo ntaryo ntanga. Na mutima mwiza mfise. Yo. Bebasha. Ushaka kwijagajagira gusa. Ushaka kwijagajagira gusa. Basha umutima mwiza ndawufise gusa sinagira ku rugero rwo guronka ishano noshobora kubahereza. Ndiko ndarondera ivyo ndabahereza, nivyo vy'ibinye ndiko ndabahereza. Sasa rero ishano je noribaha mugabo ntaryo ntanga, ariko icyo ndabemereye reka ndarifise gusa ntaryo ntanga. Gusa nkawe norirondera nkariguha mugabo twubanje kwihisha ahantu. Nitwo bigirira ahantu. Tiko ndavuga ibintu byo kumuhisha no. Mwebwe ibyo vyiyumviro bya turi dimanche basha kandi usanga ari abakristo mugabo mwiyumvira ibintu. Jewe rero ubu niyemereye kuza ndabazaturira ku tuntu nari naragize ibanga. Mugabo nze ndababwira utubanga twanje. Nk'ubu jewe ikintu mutari muzi yuko ari ibanga iwanje, sinoja kuraba umuntu agwaye kwa rojandi. Kirazira. Kuko mfise amakenga yuko baba banyihendako bagaca banyigiza ibitaro. Je sinojayo. Nagiye kubona ari ikorero na Jeff Isaka hatse wava banyihendako. Ndafise agahatse gato mugabo ntibiragera kure. Oya ni faze nyene babavyita gute? Faze netre. Urakoze. Ivyo none nivyo kwa Rojanti cyane nivyo mu kidije. Nabibonye umunsi umwe je nari mvuye muhira ngiye ku kazi, hanyuma ndiyumvira mebasha na ipantaro nari nambaye yarifise imifuko yatobaguritse, rero n'urufunguruzo ndarutwara hehe? Ndiyumvira ahantu norushira, ndiyumvira nkarushira hejuru abasuma baraza kunyiba kuko bamaze iminsi batwiba. Ndanavuga ndereka nondere rero ukuntu ushobora kurunyegeza kugira ngo bikunde ntibaze kutwiba. Nca ndafata urufunguruzo ndugara, nca ndarufata nca ncisha hejuru y'urugi ndarukororera indani. Nanaho mwumva hari umusuma yoza kugura ariko ariba. Mugabo butuvugana nashyitse mena urugi. None ivyo bintu mwumva noja gusuhuza umuntu kwa Rojanti tukaganira n'umuganga akanyumva akandeka nkataha. Kirazira. Gusa rero jewe ndiko ndabikokorera mukari hano mbona badatwenga. Muri abasoda, muri abapolisi, muri iki. Sister ni sawa. Wowe wigeze gutwenga? Watwenze gute? Acagira ngo hari abantu rero mu gutwenga bagira ngo swati abafisa amenyo 86 nka jewe, afisa ama superpose cyangwa amenyo akaba yarononywe. Hari inzoga yitwa gongo. Gongo iyo umuntu yayinyoye usanga amenyo asigaye asa gute umuntu yinywa. Ni wewe. Yo sister, kusa neza ukabonywa gongo. Jewe rero bashirindira ibanga mutari munzi ko narigeze kuba umusoda. Yego naraciye mu gisoda. Yo oya sindi umudemobilize, banyirukanye ntarashikayo. Ndaciye ndengana nawe urahaca urengana nturucaho. Jewe ikintu bampoye mu gisoda nkiheza humanite nagira nje muri scan, hanyuma ndegeranya ibyangombwa ndagenda. Nshitse ngaho hirya muri scan nasanze atari ibintu byoroshye, bamanza kugu urumva bakagukorera aptitude physique neza, pana biriya vya ruguru bakwandikira ngo urakomeye batigeze bagupima. Hoho barako urumva bijya bintu bitakogoroza n'inkovu urayisigura, inkovu urasigura icyo wabaye, nta baguteye urushinge urabisigura. Sivyo none nagira shikeko uri umusoda cyangwa uri umusivile? Ayo uwo mushatsi vraiment ni umusivile nawe nyine wo ku rugero rwo hejuru. Abasoda ntubona ukuntu tuba tumeze, tuba dufise uruhara mu iterambere. Ayo wewe ngaho ishwi irabasha runo ruhara rwanja, uru ruhara ni ntangere mu iterambere ry'igihugu rya Buja Night ryange. Ayita vision ko vision iyi rero muhungu iri un peu à 24. 24 dutera dusubira inyuma. Ashobora dupfiriye nabi ko iyi ni vision nzoyibabwira gutaha ubutanzo yibabwira. Jewe rero nsitse muri scam nshikiriro kuri tour yiwanje kuraba yuko amagara yanje yifashe neza. Amagara reka kiba nikata uwo magara yiwe arafise ikibazo, sinzi ko arayo mu mutwe, sinzi ko arayo mu nda, sinzi ko arayo mu ipantaro, kandi amagara afise ikibazo. Mve Jewe rero ushikiriwe uwari karapima yari umudamu, arambwira ati ngira ngaha, arapima ukuboko asanga ni ngorane. Ntimubona ukuboko nuko rero ndababeshiga yemwe, ku kuboko kwanje n'izi ntoke zanje ntimubona ko harimo ikibazo, si bihimba nimubibona ndabanyegeza iki kandi mu muryango. Je niyemeje kuza ndababwira ibintu by'ukuri mutari bigere mu menyo. Arandaba ati ukuboko umwana w'imyaka 14, arapima ukuguru ati kuguru ndavye yarambaje tufise imyaka ingahe, ni 22 ngo yo. Arapima ukuguru umwana w'imyaka 10, acambwira ati rero muhungu kura impuzu. Ndakura impuzu acagira nkuko aranyitegereza hera hejuru aramanura. Mbe ngo wavuze ngo ufise imyaka ingahe? Ni 22. Ngo witwa gute? Ni Barindambi Nebukadineza. Je nitwa Barindambi Nebukadineza. Kabavyeyi banyise ibi bya munyi nivyo gusutwa vyo ngaho, ibi mama ntavyazi. Arandaba ngo Nebukadineza wavuze ngo ufise imyaka ingahe? Ni 22. None ubu burebure mbona fata ngo ubu burebure mbona uko umengura umwana w'imyaka 10. Asubira araraba gushaka ngo sinirigwa ndaja muri laboratoire ngo iki ingwara urwaye ngo yitwa infectiologie pénicienne. Mba ndavuye mu gisoda uko ubu tuvugana ndiko ndanywa imiti yo kongereza uburebure, n'ubu ngiye kuyifata. Thank you very much, my name is.